karmar beng long pini lamajan kralo non ki milun kanar jan mate video album iltum prabjen pen arni ke me production youtube channel long litum langlong ik daprang po alun kanar jan men kralo bang pharo tutang te pini ke labang su lun kanar jana puthak le ang ton labang su lamar jan pen like chenang tutang te video le starting lo nang labang su lun kanar jan long jopa jana bang pi mate actress men kralo sami mirben terompi lapen labang su lun kanar jan long jopa jana bang phu mate actor men kralo songsar hanse alang tum phan ilitum labang solung kal janong alang tum chaparjan te iglong po bang pharo labang so alun jir glitum like hello ilitum kar bieng long pen kise thangklong asingar alang limen ke bijoy lekte lapen mirmili rong pipi alang tum ase se ilitum labang solung kal janong ilitum arji iglong po labang solung kal janong phan ke kan kedan dun mate direction ki bidona bang phomen kralo jitul timong lapen mohon kena dona bang phomen kralo Nick Motion Studio mati Lipson Hanse lapen labang sun kuna janlong RJ kemi don abang phumen kralo Chingbai Rongpi lapen complete producer abang phumen kralo Mongol Singh Ronghang labang sun kuna jan mati video album iltum prabjin pen arni kemi production youtube channel long iltum langlong ikta prang po natum nason kake karbieng long pen onam te tangklong a video mate actor actress video lang iverti natum headset channel official straka pinon lapen like na pinon non lapen comment na to kem sining non pi a video glan sikang ton lo kur bang tu